Hola a todos, hoy nos encontramos esta mariposa que su nombre científico es Heliconius erato. Esta mariposa se distribuye en la región neotropical desde el norte de Brasil, pasando por América Central y llegar hasta México. Esta mariposa puede variar de color y forma dependiendo de la ubicación donde se encuentre. También es una de las pocas mariposas que recoge y digiere el polen, confiriéndolo en una longevidad considerable a los adultos por varios meses. Lo que son los adultos se posan en grupos, regresando al mismo lugar cada noche.